ja nüüd oleme siis jõudnud Kakachori linna, Bengali maa, täpsemini Bangladeshi idaosas ja see, mida te nüüd näete, on papaya puu. Aga siit edasi jõuame kohe Iskooni templisse, mis avati alles 6 kuud tagasi ja siin ta on. Käib töö ja vile koos. Siin on siis altariruum. Siin kummardatakse tulassi teevit. Pillid, instrumentaarium. Ja siin on siis altar, mis on hetkel küll suletud. Ja siin, selles väikeses kambrikeses, elab, õpib ja töötab templi president, kes ei ole hetkel kohal. Ja siin on köök, kus siis tehakse toitu lahtisel tulel. Ja siin siis WC-d ja pesemisvõimalus. Ning eluruumid asuvad teisel korrusel. Siin toimub siis õppimine ja öösiti ka magamine. Ja seal naeratabki meile templi president. Hare Krishna! Hare Krishna! Vaat selline ongi lihtne elu siis Bangladeshis Kakachori linnas.